Hai koi? Saidi man? Salai? Sobo toi phai? Ha? Gari dabe toi phaio? Gari deba nok sisini? Nukhai siniyo? Wansa dai na? Debbarma. Ta gari? Maruti van na Maruti car? Bok boro nongno kalain thangka? Oh. Kalang thangmani pore nok ta ang tongkha ro. 10 nukhai nok khujilai tongkha. Oh. Horo de toiro phaina salo? Horo. Hor kuthugo na? Olo khe nongno solaikha? Wansarok lakhonai police ni yapharokha. Nok kaibwswk? Bwrwi kaitham? Oh, bwrwi nwi susuk. Oh. Nongno bok boro telangnani toi phaimani? Bongni nogo kam khainani telang toi phaio? Oh. Tabuk bo jaga tong nok sai man ya kho tabuk. Sai di man bo jaga tong? Sai manya? Nongno je tobonai borok rok koi jona? Tin jona? Oh. Tin jona tobogoi gari o boksai, nongno gari o jobordosti kai romwi toi phai na hamdi chwngbai boksai toi phaio? Boksa ma hamdi na. O chwng duan khatiya, duan khai cho mondir pore lela gam lela kha. Asole boksa o mono atong ku. Mono atong ku thana di ni singo. Ole boksa sing thana di ni. Martin bahai bo nakung sano yang bo tongkha. Yang tong kha mane. Nong thana kai chak bai long. Chak bai long hin sago. Hingke nok gari ma hapkai de? Oh, kiri ma hapka. Nok aphuo lama tei berai tongmani na tama? Dukan. Dogan khai yagu bai, yagu bai, ta se oro mairung o tongmani se. Oh, mairung, mairung khe boron telangmani? Dogan ni phile je, dogan ni pai tangma phile sok mairung sok. Oh. Hingke aphuo khai nongno? Mairung khe boro taka boi phaikha nong mairung? Mairung, mairung je rilai, ribo laikha, hingke ta aro mairung si. Ni pani bung tok mar man? Manya chung. Mani bung bo manya? সকালে আমাদের চালানের কাছে একটা ফোন গেছে যে তেলিয়ামুড়ার আন্ডারে দুজন মাইনর গার্লস পাওয়া গেছে কালকে রাতে 2টার সময়। এখানে এলাকাবাসী প্রচেষ্টায় থানা তারা আছে এখন বর্তমানে। তো এই খবর পেয়ে আজকে এলাম থানাত। থানার আমরা জিজ্ঞেস করলাম মেয়েদেরকে যে তারা বাড়ি লোকেশন কোথায়। আমরা জানতে পারি যে তারা বাড়ি এখন মনুতে আছে, কিন্তু কতটুকু সত্য এটা আমরা এখন জানতে পারছি না। আমরা প্রসেস চালাচ্ছি, প্রসেস চালার পরে আমরা যদি সঠিক লোকেশন পাই, সঠিক গার্জেন যদি পাই, তাহলে আমরা ওই গার্জেনের কাছে, মা বাবার কাছে পৌঁছে দেওয়ার চেষ্টা করব। তাদেরকে কোথা থেকে পাওয়া গেছিল? তেলিয়ামুড়া বাজার থেকে। তেলিয়ামুড়া বাজার থেকে। তাদের পরিচয় জানা যায়নি এখনো নাকি? হ্যাঁ, এখন পরিচয় জানা যায়নি। তার কাছে কোনো ডকুমেন্ট নাই, টাকা পয়সা নেই, কোনো কিছু নেই। তাদের কাছে, তারা কিছু বলতে পেরেছে কি, তাদের বাড়ি কোথায় বা কি আসে? বলতে পেরেছে। এখন তাদের কি ফ্যামিলি থেকে, ফ্যামিলিতে খবর টবর দেওয়া হয়েছিল? আমরা প্রসেস করছি, এখন যদি আমরা প্রসেস পাই, মা বাবার কাছে পৌঁছে দেবো আমরা। আর যদি না হয়, আমরা যেমনি হোক আমরা তাদেরকে care and protection দেওয়ার চেষ্টা করব। আচ্ছা, আপনারা কোথা থেকে এসেছেন এখন? খোয়াই child helpline. Child helpline থেকে। আপনার নাম? দুর্গাচরণ দেববর্মা, child helpline team member.